ahin, Pakai Jesu Christa leiya alen laijin solchah 12 ana neijin ahi. 12 a chu kichai louvin solchah 70 jong aneijin, amaho chu ni ni in Pathen thuseiyin ana sol e, ti jong iheuvin ahi. 70 jeng seh hilouvin, Pakai Jesu Christa seijui, First Corinth bung 15 lang khu ivetna hile, Pakai Jesu Christa seijui 500 jong imuvin ahi. Ahivangin 500, 70, 12 ho ti talouvin, Pakai Jesu Christa seijui lah a, inner circle disciple kiti, seijui ho lah a ngailut tum ahilou jongle, Jesu Christa koma ha um jep mi thum aum kit uvin, amaho chu Peter, James le John ahiuvin ahi. Peter le James le John ho ti talouvin, Pakai Jesu Christa koma beh jing le um jing khat aum kit in, ama chu John ahi. Hiche John chu Pakai Jesu Christa Calvary Cross a kikhai lih kona, hiche muna gache peh chu ahin, ahing sotpen jong ahin, ngailut John jong tia ihet u ahi. Hiche ngailut John solchah hin, tunia isimdoh u hiche John lekhabu hi ana jihdoh u ahi. Hiche laiya hi imu hile, mopui golvah ahin, hiche mopui golvah kichen thudol, hiche hi imuvin ahi. Genesis bung 1 bung 2 lang ivetna le, Pathen in Adam le Eve ana gop thu imuvin, chule Revelation bung achaina lang ivet uva hile, mopui golvah thu imuvin, chule New Testament a akimtuh lah ivet uva, John lekhabu ivet uva hile hin, Pakai Jesu Christa mopui golvah a ache thu iheuvin ahi. Hijeh hin mopui golvah kichen thudol hi Bible a dinga abul akim aleh a kimu ahin, hiche hi khangthah te jong itaonau chu hijing jeng ahin, i Pakai u Jesu Christa jong leiya kum 33 tabang aum sunga hi thil kidang tamtah abol ahi. Thil kidang tamtah abolna ahi, Kana khoa mopui golvah a thil kidang abol hi amasapen ahi. Mopui golvah kichen thudol hi Jesu Christan thil kidang abolna amasapen jong ahin, chule leiset kisema mihem le mihem kikah dinga thil kidang kiti kichen hung kipatna jong Pathen in ahin bol masatna apangin, Genesis apangin, chujongle achaina pena vannoi leiset jouse kisuhmang jouva timai utin, van Jerusalem ahilou jongle khonung tengle Pakai le houbung mithengte ho jouse kikah a thil um didan jong kichen thudol ahi ti pa chu imuvin, loupi tah ahi ti chu neokhat iga tahlang u ahi. Ahile chulai hin amasa langa hi imu uva hi, mopui golvah Kana khoa ahin, hiche kibolna ahi, insung mite in Jesu Christa toh aseijui ho chu ana kou u ahi. Invite abol u ahi. Tulai hin October, November, December, January, hichan hi alhangpia eiho dinga hi kichen lha ahi. Invitation, ahilou le invitation card jat chom chom kimu mu jeng ahi. Kilhahna, kichenna, hiti hin card hi kimu jeng in ahi. Ahile hiche card ihopnauva hi, ajo khat toh le kou hai um inte ti, itiuva, phatah tah ijih u jong um in ahi. Ahile alhangpi hin card kihom, hitia mi kikou kiti hi, hitia chu ingailut ham, ahilou jongle kou dinga lom ho chu kikou ji ahi. Hiche laiya mopui golvah bolpa jong hin, Jesu Christa toh seijui ho jong hi kou ding ahi, tia ana kou ahi. Mihem hinkhoa atamjo a isuhmil u hi Jesu Christa ahi. Program akibol a hile, chief guest ho, speaker ho, ahilou jongle adang dang ho hi nasatah in akikhohsah in ahi. Kipa um e, speaker ho le Pathen lacha ho le ikou ho, guest ho, jat chom chom ho ikhohsah u hi kipa um ahi. Ahivangin amaho ikhohsah uva hi ana kichai jia, abang tengle i Pakai u Jesu Christa Pathen Lhagao Theng thilbol theina akilahna dinga isuhmil nau jong umda lou ahi. Mi kimkhat in thil tamtah abol in, na tamtah atong in, Pakai mong mong in ahet phah lou. Tun jong imakho uva election thu aging tan. Hiche election lai teng jongle hin, houbung lamkai hihen lang, pastor tamtah kihi jongle hin, abang tengle, houin a i pulpit a i thusei toh kitoh lou lou tamtah kium ahi. Abang tengle i kivaihomna toh kitoh lou tamtah kibol ahi. Ipi jeh inem iti ahile, election chungchang a hi Pakai nangma thu hen ti akou kium louvin, eima deidei a ibolnau phat hung lhung ji ahi. Hijeh hin mihem hinkho hi nungah gollhang ihinkho uva jong hi invite ibol diu hi Jesu Christa ahi. Jesu Christa chu ihinkho, nungah hinkho imannau, gollhang hinkho imannau, chule lekha isimnau, inatohnau, ithilbolnau uva hi Jesu Christa hi ikoulut diu hi athupi pen ahi. Koulut louva ium khah uva ahile, thil dang dang ikou diu tama tam ahi. Agilou pa jong hung lut intin, jat chom chom hung lut ding ahi. Hiche laiya mopui golvah bolte in Pakai Jesu Christa le seijui ho ana kou u hi akou dihchat u ahi. Abang tengle mi in a ilut jiuvin, mi in a lut tengle kotveng dunga, "Christ is the head of this house." Christa chu hiche in a dinga aluchang ahi, ti ho imu uvin ahi. Abang tengle kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi, ti jong imu uvin ahi. Abang tengle Psalm 126 verse 2, "Kahin laisen Pakai vahchoi la sange," ti ho jong imu ahi. Jat chom chom jong insunga hi akitah ho imu uvin, ilutna le lungmon um ahi. Ajeh chu hichete hin Pathen agelkhoh uve ti chu kila ahi. Atah hon agelkhoh, agelkhoh lou chu chom in kikoi ta ding henlang hile. Ahin mun khat dunga chu ilutna le, hiche Christa chu hilai hi aluchang ahi ti ho kitah louva, Jet Li lim, Bruce Lee lim, ahilou jongle Spider-Man lim tamtah kitah jong um da lou ahi. Ahilou le Kaiku lim, ahilou le Kamala lim, Kimnana lim tamtah kitah ji. Kimnana hin ha, kim um lou ni ha ji. Ho jim pio ni ti um nang chu. Amaho lim itah u chu chonset hi ding pon tin, mi kimkhat in vang salu tah jong amauvin, chujongle adang dang gosem kitah ho, meithal kitah ho jong ama jong ahi. Hiche chu eihon ichan geiya phaisa isah lou chu chom in koi hi ti uve. Amavang isei nom u chu Bruce Lee lim itah man uva chu ase behseh a jong lah lou thei ahi. Ahivanga chu ilutna ding uva chu Bruce Lee lim ana kitah toh, Jet Li lim ana um a, eikhen dihchat khat lim ana kitah sanga, Pakai chu hilai a dinga hi, hiche in a dinga aluchang ahi kiti, hilai chu anopna chom ahi. Tulang hin smart TV aum tan, chujongle YouTube aum tan, jat chom chom aum tan, sermon ingai nom jongle, amin itype ma le hung doh thuthu jeng ahi. Hiche khang chu hitan, la ingai nom ho jong tamtah um ahi. Tulai hin, ajou khat lou, ana gel khel hih uvin lang, Mangboi Chongloi kiti khat in, golui lai la ho tamtah asa jin. Chuchu Lamka kache le mi khat in, golui lai mi tah khat in ivetsah in, hiche pa la sah ahi tin. Alui pehpeh ho jong min anungsah ahitan. Hiche tobang hin aumin, eiho hin YouTube ahilou jongle smart TV idei dei imang thei uvin ahi. Netflix ho ive uvin, chujongle jat chom chom ive tauvin ahi. Ahin tua sanga kum 10 masanga chu ipi um am ti ahile, in in uva hi TV kikoi uva, smart TV hi jong hilou lai, TV atolang aboh aboh ho khu hinalai tiu te. Stabilizer ihe jongle, ha hi ahe jongle light chu atou adou lai hi. Tulai hile screen ho hi AMOLED screen ahitan, phone ho jong hi AMOLED ahin, hijeh chun battery leu talou ahi. 500 mAh, 400, sorry, 4000 mAh kichoh jongle hin sot tahtah iman thei u ahi. Amavang AMOLED hiche screen ahung doh masanga chu 4000 henlang 5000 hijongle kichai paipai ahi. Hijeh chun smart tah a thil um ahitan, hijeh chun inop nop ive thei tauvin ahi. Hiche masanga isei u TV jong kisuh behseh lou, internet jong kisuh behseh lou laiya chu thinglhang dunga iche a jongle, a in a in a hi TV um a, akoma hi pocha dimset set na cassette um ji. DVD kikoi hiche chu ivet ivet na le, cassette ho, DVD ho chu ivet na le, ajo a isei min ho chu atam atam kit ahi. Kaiku ho loi chu. Amaho loi ngan chang um. Meitei film, Korea film, ahilou jongle South India film, khatvei asuh a le, mu le la keh ho. Tulai a chi chi ho hi, pheichom a kichen a vang koima na jo thei lou. Hiche film ho hi, tam atam ji, ahivang alah chu ivet ivet na le hin, hiche lah a chu Jesu film khat cha jao lou. Bible film khat cha jao lou hi um ji e. Hiche chu film chom chom vet chu mi chomse hi ve ta, isei nom ahipon. Chubang film tamtah lah a Bible film khat cha umlou chu lungdon um e, itina thu ahi. Hijeh a chu i insung uva jong, nungah gollhang hinkhoa jong, hoilai hijongle ikimanchah nauva hi invite Jesus. Jesu Christa ikou diu hi thil thupi ahi, ti hi akhatna iga sei nom ahi. Anina hi ipi um am ti ahile, insung uva chu, hiche lai ahung kimanchah uva le hin, lengpitwi lhahsam hi ahin hedoh uvin, Hiche a chu Jesu Christa koma thu alhut u ahi.